Thula thula wenana u nga rili i risimu ri kahle leriwani remix ya Kabza the Small Young Stunner Nkosazana Daughter u kona ka leriwani risimu. Ha u nga rili shem. U nga rili hambi sweswi mi hambanaku sweswi mi suka filetseni un'wana na un'wana a ya ka vona. Swa ku va rilelana kambe. A hi van'wanyana phela swi suka mbilwini hi makhuvelo. Ya van'wanyana a vo endla ingaku va ku hi kuve loko u famba ri a ya hambi dya. Ya van'wanyana va na nyiko ya mihloti. Oh, ya. Mara van'wana swi suka mbilwini. Ya van'wana suka mbilwini loko u famba swi fana na n'wana loko u suka kaya u ya ntirhweni a rila. A rila i va swi va swi kha swi suka mbilwini ku se manje loko zala u pfa a famba kahle. Ene a ni ri va swi tiva ku nkarhi wun'wanyana van'wanyana loko va famba i vhela swi tiva ku ha le ngwenya leswi nge endleki laha yi yaka kona ha yi suka sam swi nga endleka yi nga ha vuyi kumbe yi siye nsati kumbe yi siye nuna se i va a swi tiva ku yi rilela yini. A nga ha vuyi. Ho swi endleka yi nga ha vuyi. Kumbe mi vuya swi herile. Ya. Phela mi nga famba sweswi ha darling nge mina ni ya ka hina ka Peni Nghotsa un'wana ku ha ni ya ka a Phalaborwa hi ta hlangana hlangana. Un'wana a ye Joni hi mhaka ku lavalava ntirho se i kume un'wana i kume papila ku u ta sungula na sport. Wa yi vo mhaka ya ko? A ku ha na famba a ku yi ngwenya leyi nge he vuyi leyi. Se a xikarhi ka ma dizzy date i vona se a sungula ku posta un'wanyana. Swi vhe swi va swi herile. Swi va yi va yi sukile. Mahlomula mbilu ya December n'wana nga thula u nga khali. Ene loko hi ri kona hi le ka khoma ndlela ne u nga khali mingiseri ene minkarhi leyi. Hela u vona ku tshwa. Ya.